Khapangni takhuk tei bukhuk song norok nukha na Rahul Gandhi tei Sonia Gandhi song. Borokno kaham khe norok nukha na. Tabuk 26 ta party, je party tongmani jotono miliwi thansa wngkha. Borok jesa khe phano Modi sorkarno soklainani bagwi borok Bengaluru o kaisa kotor meeting narwkha. O kotor meeting o joto je tongma leader kotor kotor jotono phai manjakha o jaga. 26 ta party miliwi borok thansa wngkha, Lalu Prasad Yadav, Akhilesh Yadav, nini Punjab ni Kejriwal, Delhi ni Kejriwal, je tongmani UP ni Akhilesh Yadav, Mamata Banerjee, jotono phaiwi thansa o phai samil wngkha. Jesa khe phano je tongmani party miliwi taklai BJP no godi ni soklaina bagwi swmai tanglaikha je opposition party rok. Hambai norok chaya karwi nai tongdi o video no puila ni simi paithak jora tei share khaidi joto Tiprasano phunukdi. Haikhe takhuk bukhuk song norok nukha na oro Lalu Prasad Yadav tei Lalu Prasad Yadav ni bwsla. Borok khoroknwi no nukha na, borok bo phai malai phaikha jotono je tongmani jotono thansa hinwi thansa. Tei Modi sorkarno godi ni tikhlai sinai swmai tanglaikha. Sir, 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 पैर दिखाइए। Sir, sir, sir. வண்டி, வண்டி move பண்ணுங்க, move பண்ணுங்க. Sir, sir. Silencer. Takhuk tei bukhuk song norok o video no mangpili no kaham khe nukha na, share khaidi, je mansak share khaidi, share khai chini Tripura ni joto lukurokno phunugwi rinani chaitokdi, chini Tripura ni lukurok mungsa siya, phatar ha o tamo wngwi tong, wngwi tongya, BJP, BJP hinwi swrwlai tongo. Chini Tripura ha o bo je tongmani joto no tabuk milinai Bubagra Tipra Motha aboni bagwi chairman yakaro Bubagra. Aboni bagwino Congress, CPM joto milwi, Trinamool milwi tabuk thansa wngwi chini Tripura o bo obo haino thansa wngwi, Sir, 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 yes. BJP no soklai sinai. Hambai. Bihar ni Mukhyamantri Nitish Kumar, obo khai Bihar ni Mukhyamantri, bobo Bangalore o phaiwi joto baino malaikha, malaiwi bobo koklam salaikha, thansa, thansa, thansa. निकलता है, फ्री हो गया तो। तेल। Aam Party ni Kejriwal, tei Punjab ni Mukhyamantri, Delhi ni Mukhyamantri, norok nukbai khana Aam Aadmi Party ni jotono borok phai DK Shivakumar bai malaimani rok, Mamata Banerjee song bai malaimani rok, tei BJP hapang tongmaliya kendro sorkaro, direct jesa khe phano godi ni suklai sinai Narendra Modi sono. India, India hini party narwkha. Bahai wngjakha takhuk tei bukhuk song norok comment khai sadi, tei o video no je mansak subscribe khaidi tei share khaidi norok hamjakmung ridi. Obo hai kwtal kwtal video norokno tubui phunuknani bagwi, tamo wngwi tong phatar haste o, Delhi o tamo wngwi tong, Bangalore o tamo wngwi tong, ang norokno phunuknani chai tongnai, chaya karwi nai tongdi, mangpili Deepak Entertainment YouTube channel no subscribe khaidi, hambai. Nugwi mankha na norok oro Akhilesh Yadav, DK Shivakumar, Mamata Banerjee, jotono thansa khai malai laikha. Congress party je tongmani 26 ta party miliwi borok thansa wnglaikha, Bangalore o kotor khai meeting khailaikha. O mangpili video rokno nugwi borok bahai ma tongkha, comment box o salai saklai ridi. BJP sorkar kendro o tongnai rok tongya, norok kaham khai comment bisingo saklai di. Bo party phainai, sorkar phainai, norok o video no nugwi norok kaham khai nichoi sai mankha na. Je comment o swidi, comment section o swidi, tei share khaidi o video no, je mansak share khai, subscribe khai ridi tei like ridi, comment khai sadi. Bo jaga o norok hamjak sukha, bobo cha sukha. Hambai.